Wéi dat gëschter war, oder? Also gëschter war et wierklech ganz, ganz uerg. Also ech huele mol un, dass et haut net méi sou schlëmm ass. Mee gëschter war ech mer net sécher, ob et esou schlëmm wier oder net. Ok, gutt. Haut ass et also un enger ganzer Zitroun, déi s du muss iessen mat der Schuel. Andy, da giff ech mengen, the stage is yours. Ok. Hopp. Na, hiert dat. Ech soen iech scho mol eent, ganz leckere Gesiichtsausdrock. Du däerfs net ze vill Waasser drénken, ne? Also lo loosse mer dat mol e bësse si mam Waasser. Wéi schmaacht et? Batter. Ja, dat hätt mer lo net anescht erwaart. Mengs du kriss et awer hin, déi ganz Zitroun erof? Jo. Komm, bäiss mol eng Kéier schéi kräfteg eran, esou richteg kräftegen. Et muss en natierlech mat der Schuel iessen, dat ass déi kleng Erausfuerderung. Mmh. Also, geschwënn de Video ënner xl.eldo.lu sou ech eent, dat ass nees derwäert. Lo kee Waasser hei! Kee Waasser, kee Waasser! Gudden Appetit iwwerhaapt mol, ne? Voilà, en ësst hei weider schéin. Natierlech oppassen, net ze vill suddelen, ne? Du muss jo dat och alles an den, an, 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 an de Mond era kréien, ne? An? Ah, ganz gutt. Rëm eng Aufgab, déi den Andy ënnerschätzt huet. Nee, dat ass wonnerbar. Suckel mol einfach enke schéin aus alles, dann. Ah, ech mengen, dat ass dat mannst Schlëmmst, oder? Ech mengen, et ass vill méi schlëmm wahrscheinlech dat Ganzt ze iesse mat der Schuel, ne? Voilà, dat ass déi Schuel. Ja. Sou, en huet nach e bëssen eppes, ne? Do ass nach net alles fort. Jo, ass nach e bëssen do. Ech soll scho maachen. Et leet sech eng Taktik prett. Ei, herrlech. Ass eng Aufgab, déi dem Andy gefält haut. Ja, definitiv. Ja, bleif mol hei iwwert dem Dësch. Krus dat ni gesot, dass ee muss iwwert dem Dësch iessen? Dach, mee ech hale mech net drun. Ja, also ech meng, dat ass eng Aufgab, déi s de haut gutt hikriss. Jo, mee déi Schuel, wëlls du déi net? Nee, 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 dat ass Keng Schuel fir den Andy. Nee, nee, nee. Den Andy mécht dat schonn. Wéi schmaacht d'Schuel eigentlech? Einfach nëmme batter. E bëssen zitrounesch, awer batter. Ok, ok. Also wann der och eng Kéier Loscht hutt, ech si mer sécher ganz vill Leit iessen dat och heiansdo doheem. Mir hunn ëmmer erëm esou Comments drënner. Also probéiert dat roueg emol, ne? An da kënnt och den David Wagner, eisen Newsman um Moien. Gudde Moien. Salut. An David. An packs de? Mat der Schuel, lecker. Ja, hie mécht dat haut ganz gutt. Ja, also fir mech wär dat och näischt. Ei! Sou, elo komm, elo maache mer virun hei. Mir sinn hei eng Eekelcamper, net hei am Altersheim. Stell einfach vir, du giss e Steak schneiden. Oh, herrlech. Moies um 7 Auer. Net alles mécht fir déi Ticket, ne? Op wéi eng Band frees du eigentlech am meeschten um Rocke fillt? Oldach. Ween? Oldach. Okay. Ja, ee Kéier Waasser däerfs de. Elo ass Schluss mam Waasser. Du däerfs kee méi drénke bis zum Schluss vun der Prüfung. Ja, Mann. Den Huber. Andy, ech ginn dovun aus, nächst Joer beim Ekelcamp bass de och mat dobäi, he? Jo, ech filmen. So, ech sot kee Waasser méi. Hues du Stëmm an den Oueren? So, mol Schluss hei. Sou, Waasser ass elo mol fort. Ech hunn ze kämpfen. Gëtt awer elo méi ustrengend, wéi s de geduecht hues. Jo. Wat ass de Problem elo? Schuel. Nach ëmmer. Sou, elo muss mer natierlech och Noriichte maache weiderhin. Mir halen natierlech de Video weider un. Gëff alles, David! Du Pardon, Andy. So, wéi gesot, da musse mir gläich schwätzen. An aktuell um 20 op 7. Zäit fir den Iwwerbléck vum Mueren an dee gëtt et mam David Wagenberg. Gudde Moien. Gudde Moien. Zu Bartreng gouf gëschter Owend géint 7 Auer ee Groussbrand gemellt. Ënnert dem Virdaach vun der Spillschoul hunn awer just Dreckskëschte gebrannt, wat fir décken Damp gesuergt hat. D'Flame sinn och op den Daach vum Gebai iwwergaangen an och op ee Schapp mat Gaardematerial. D'Pompjeeën haten dat Ganzt séier ënner Kontroll an et ass kengem eppes geschitt. Den 112 mellt dann nach ee Feier zu Bäerdref an der Iechternacher Strooss. Do stung géint 8 Auer een Daach a Flamen. Weider Detailer feelen hei. Den Interessi war immens grouss un der éischter Informatiounsversammlung iwwert de Bebauungsplang vun der Stad am Cercle Cité. Iwwer 100 Leit hu missen dobausse bleiwen, well de Sall mat 140 Plaze schonn ze voll war. Déi nächst Versammlung ass an 10 Deeg an op pag.vdl.lu gëtt et vun elo un ee Froebou, wou jidderee seng Meenung zum PAG kann äusseren. Dräi Männer musse wéinst Optrag zum Mord liewenslänglech an de Prisong. Dat ass d'Urteel géint déi dräi Beschëllegt am Mordprozess vun Haassel, also fir déi zwee Männer, déi d'Dot an Optrag ginn haten, an och fir den Täter, deen am Hierscht 2010 een 69 Joer ale Mann a sengem Haus zu Haassel ëmbruecht hat. Esouwäit fir den Ament a wësse wat leeft och op eldo.lu. Merci David. Jo, do hu mer et de ganzen Dag iwwer mat ville Wolleken ze dinn. Ëmmer nees reent et, lokal och e bëssi Schnéireen a Schnéigefissems, virun allem och géint de Owend mol eng méi déck Flack drënner. Mat Diddelenger op Héicht Richtung Frankräich op der Héicht vun der Sortie Diddeleng-Helleng, do hänkt e Camion an en Auto en panne op der Säit, leien och nach ëmmer Stécker an der Strooss. Eng Policekontroll gëtt et zu Steebrécken am Ausgang fir op d'Autobunn op der rietser Säit. Oppassen do a weiderhin bonne route mat Eldoradio. Dank Iech, schnellsten Trafic-Info zu Lëtzebuerg. A mir kucken eng Kéier ganz kuerz wéi et eisem Student geet. Wéi schmaacht d'Zitroun, Andy? Ah, net gutt. Mir héieren et ëmmer um Houschten. Excellente Video och haut nees gläich ënner xl.eldo.lu. News, Trafic, Meteo, ëmmer aktuell an der Eldo-App an op eldo.lu. A gläich freeë mer eis op The Fall Changes. Ah, bei mir. So, du hues gläich gepackt, he? Ah, mee déi Schuel mécht nach. Ja, dat ass lo net hei fir opzeginn, he? Wien opgëtt, huet verluer, dat weess de jo. Sou, et bleift elo nach, komm, ee lescht Stéck an da bass de fäerdeg. Packs de dat? Du däerfs net lappen, du weess all deng Kollege kucken dat elo. Dat Waasser, do brauchs de guer net nozeréckelen. Réckel dat ewech. Et gëtt net gefuddelt hei. Ech fuddelen net. Waasser mécht et souwisou. Hat gemengt. Wéi ass mam Brechreiz? Geel. Also ech bréng vun haut ass was fënnt awer. Net heibannen. Hei gëtt op mech kuckt. Ech man mäi Bescht fir dass et net wéi geet. Da komm, de leschte bëssen. Ech muss nach eng Kéier schneiden. Jo, well soss geet et schif, wann ech déi ganz an de Mond huelen. An am Fong d'Gesiichtsausdréck vum Andy sinn haut nach besser wéi déi gëschter. Also excellente Video gläich un excel.eldo.lu. Zitroun bal ganz gepackt, e Stéckche Schuel ass nach do. Dat schwéierst un der Saach, un der Prüfung haut ass effektiv d'Schuel, wéi et schéngt, ne? Jo, definitiv. Gutt, da bonne Chance, nach e klengt Stéck an da bass de duerch. Merci. Sou, e lescht Stéck, e lescht Stéck hei an dann si mer duerch. An da kucke mer mol, dann hues de et gepackt. Mir gesinn, effektiv, lescht Stéck an de Mond. Nee, nee, kee Waasser. Kee Waasser, mir wëlle jo hei fair bleiwen. Kee Waasser, dat zielt natierlech net. Sou, ofschlécken. Komm, dass wann ech elo alles ofschlécken, esou wéi et elo ass, da geet et schif aus. Ok, nee, dat wëlle mer natierlech net. Dann knal ewer nach eng Kéier. 10 Minutte fir eng Zitroun, Andy. Wee bitt méi oder respektiv manner? Wee kann dat méi séier? Voilà. Du du. Sou, a komm. Mar elo keng Dommheeten, ne? Wann alles erof ass, däerfs de Waasser drénken. Komm, e klenge Schlupp erlabe mer der. Net. Dass dat hei schif ausgeet. Sou, an? Ech hunn et gepackt. De Mond opmaachen eng Kéier. Et ass tatsächlech alles eran an domatter eng weider Prüfung bestanen! Endlech! Eisen Andy, eng weider Prüfung, ganz gutt, huet dat och haut erëm gemaach an och dir kënnt se muer erëm uféiweren. Muer gëtt nämlech eng Prüfung, Andy, do wäers du de ganze Weekend dovunner hunn. Ja, dat hunn ech schonn héieren. Wat dat ass? Dat weess ech nach net. Muer de Moien. Si gespaant. Gutt gemaach op jidde Fall, Gratulatioun, eng weider Eekelprüfung an dir an den Andy, den Ticket huet drop gefeelt, stéck méi no.